So, heute mache ich ein neues Video, mal schauen, wie das alte Video angekommen ist. Ja, was soll ich sagen? Hoi du? I guess. Ja, ich weiß nicht. Entweder hat YouTube einfach das Gefühl gehabt, ich sei nicht relevant. Sehr wahrscheinlich hat es das wirklich gedacht. Ich gehe nicht davon aus, dass wirklich niemand in der Abo-Box draufgeklickt hat. Kann natürlich geben. Völlig verständlich für mich. Kein Problem. Aber ja, also ein View ist sicher von mir, also gibt es eigentlich nur noch jemand anderes, der das geschaut hat, darum ist das wahrscheinlich du. Ja, wir müssen mal schauen, wie wir das dann handhaben werden. Du vorerst nichts machen, schau mal, wie die Reaktion auf das Video ausfällt. Und dann, ja, schauen wir mal weiter. Ich mache das ja vor allem aus Spaß eigentlich und so, auch wenn es zeitaufwendig ist. Aber ja, nichtsdestotrotz, solange es mir Spaß macht, will ich halt das weitermachen und ja, selbst wenn es niemand schaut. Also, Gameplay gibt's jetzt mit Begleitung von zwei guten Leuten, die ich kenne, oder ja, einigermaßen kenne und ja, genieße es. Oder genieße es. Okay, easy. Ja, Ich schaue auf easy. meine 27 Kills. Easy. Ja, aber du bist Pro-Player, also. Boah. Nein, bin ich nicht. Wow! Wow. Hure nee, bin ich. Ja. Ich weiß nicht, was ich zum Drop lesen. Oh, ja. Das war doch etwas für Du bist dich. jetzt Loba, man. Ich bin schon ziemlich Loba, man, ja. Für was? Loba gibt so eine konsistent, so eine fixe. Okay. Du hast halt immer Munition, du hast eigentlich immer die Waffe, die du gerade willst. Du hast eine relativ interessante Ability. Das ist ganz okay. Ja. Ja. Gehen wir langsam an das Spiel da. Zimmer wird gepusht. Okay. Also ich push grad den ihren Kollegen. Okay. Einer? Oh mein Gott. Gut. Das ist ein absoluter Hassvisier hier. Oh. Team down. Ja. Ja, nochmal Assist gemacht. Ja, das 1v1 gewonnen. Nice. Abnormal. Komplett cracked. Der kann von mir aus gut allein fahren. Ja, wir sind schon fast da, ist komplett pointless. Ich werde geneidet. Okay. Also. Ich habe gerade hier hinter der Wange, ich höre es Ja. so heftig. Alter, der ist schon richtig weg gewesen. Mann! Der Mate, der klappt mal in die Kiste. Das bin ich gerade gewesen. Okay. Also Highlights habe ich keine. Oh! Oh mein Gott! Warte schon. Ich blame Displacement. I guess. Ich bin so gestunt und ich sehe nichts. Ich gehe da hängen da zum Team. Der ist einer geknackt. Alter, was ist mit dem los hier? Ist ein bisschen am Carry, ja. Ja, Klar. klappt. Du bist gerade ein bisschen allein. Ja, ich weiß. Gut, kommen wir wieder zurück. Gut, da ist. Holy. Oh mein Gott. Okay, das war es. Get me out, wir haben gegen Uwu-Clan verloren. Cringe. Genau. Ich hab gesagt, hier. Ah, den Ort kenne ich nicht so gut. Da weiß ich nicht, wo ich hin soll. Nicht, ja. Nein, noch nie gedroppt. Noch nie dorthin. Nein, vor allem nicht mit dir. Nein, nie. Ich glaube, jetzt bist du gleich Level 25, hast glaub nur Apex-Punkte zum theoretischen Legende freischalten. Fuck me. Und Schritt haben wir auf jeden Fall hier. Vor mir. Einer knockt. andere Team ist im Ja. VE hier. Ich weiß. Sie pushen. Ja. Ich bin down. What? Ah. Ja, einer boxt. Von mir Rave, die haut ab. Knock. Nice. Meiner ist geleftet, weil er einfach komplett aus dem Leben gefickt Vor mir. worden ist. Der hat White Shield. Ich habe gar nichts mehr. Ah, ja, leider auch fast nichts. Er ist so weak. Er hat kein Schild mehr. Healed. Ja, ich habe einfach auch nichts. Jetzt hat er gekillt. Ja, er ist wieder broke. Komm, Oh Bot! nein. Komm, Bot! Box nicht. Komm, Bot! Schaffst! Komm on. Komm schon! Oh nein. Und ich hab keine Munition! Ich blocke. Ich blocke. Ich habe die Hälfte von der Schüsse blockt. Warte, ich crawl rein. Er verliert's, Brütsch. Er verliert's. Er hat's! Er hat's! Oh, let's go. Es hat nicht nur. Nein, Da hol ich mir. Gut über. Droppt, meine. Lol. Nein, ich habe letzten Hit gemacht. Scheiße! Siehst du, jetzt kommt der scheiß Emily Receiver. Jetzt, wo ich ihn nicht brauche. Hast du meine Flatline können nehmen? Oh, Was Was schießt macht der? Ich weiß es ich weiß nicht. es nicht. Der hat auf irgendetwas geschissen, der ist auch auf seine Schusstaste gekommen. Viermal. Ist ja vollautomatisch gewesen. Also ja, 2 Sekunden lang. Ja, ihr Schritt. Wer der pusht. Innen? Absolut. Weg. Jetzt hure viele Gegner im Fall. Es sind mehr als ein Ja, Squad. hab's gemerkt. Also, ich glaube, ich habe noch mehr Schritte hier. Ja, ziemlich sicher. Ich bin so tot. Okay, Der andere ist so ein Bot. Oh, noch ein Squad, noch ein Squad. Ja. Ich soll gegeneinander kämpfen. Ja. Lass dir Zeit, ich crawle zu dir. Also, wir müssen jetzt überlegen, welche Richtung. Ich würde nicht in die Richtung, ich würde rundum. Also hinten rum. Okay. Bin schlau. Der ist weg. Die sind immer noch am Fighten. Versuchen wir zu steigen da drauf. Purple. Oh. Der Push. Einer habe ich. Zwei down dort. In jedem Raum. Ich komme. Noch ein paar Dings. Bist du absolut. Yes! Nice, er hat auf mich geschossen. Mehr, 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 mehr. Stirb nicht, ich kann dir nicht helfen. Okay, jetzt bin ich down. Ich habe leider keinen geknackt. Einer Post. Zwei Posten. Scheiße. Ah! Ja, mein Bad. Ich hab nicht gewusst, dass du kurz zurückgefallen bist, hat ich so gemacht. Schon gut. Er hätte es können kommunizieren. Habe ich nicht gemacht. Wenn wir jetzt noch einen Mate gehabt hätten, der etwas hätte können. Puh! Yo. Also ich werde ziemlich dogshit sein, habe keine Erwartungen. Nee, wir spielen zum Spaß. Ich komme komplett nicht klar. Ich muss auch mit Wrist aimen. Maus kann nicht mit dem Arm. Tisch zu klein. Ja, Tisch und Mauspad und Skill. Oh Gott, okay. Ja, immer angenehm, wenn ein Band Jumpmaster ist. Und, Ah. Immer auf 1 HP runtergemacht. Ne? Verloren. Oh oh, Purple is shitting on me. Dritter Assist, let's go. Weißt du, wieso sie so schlecht waren? Die hatten alle keine Visiere. Naja, me neither. Naja, ich war jetzt auch nicht gut mit meinen 110 Damage von dem her. Was soll ich sagen? Bin ich dann bei 480, 28. Ich habe nur abgestaubt, was du runtergebracht hast. Wenn nur 260, aber 4 Kills. Keine Ahnung. Ja, Ja, bin da nie mad. Bin Das nur ist mad, echt- wenn wir sterben. Ja, genau. Nee, ja, es ist eh mehr um Damage als um Kills, meines Erachtens. Ich find's richtig nice, dass ich schlechter als Shiro bin. Ich auch. Shootern gerade. Ich habe das seit Black Ops 2 habe ich das nicht mehr erlebt. Und das war auch nur, weil er das Spiel 2, 3 Jahre lang gesuchtet hat und ich es nicht besessen habe. Wann hast du den Wechsel gemacht, Shiro? Von Konsole auf PC? Frage ist, wann bin ich zurück nach Apex? Vor 3 Monaten. Also ich spiele seit 3 Monaten wieder Apex und seit vielleicht 3 Wochen meine ich es wieder ernst. Aber das Wichtiger war es halt, das ganze Spiel zu lernen. Don't mind if I do. Also natürlich Aiming, Movement. Ja, alles vor allem das andere Movement. ist Ich glaube, das Aiming war nicht so also ja, war auch drin. Cracked. Flash. Einer blau, fast cracked. One shot. Reloading. Gut, Nice. Half absolut. Long way to the next one. No. Ja, gehen wir hier drüben. Gut. Nein! Uff. Die sind einfach. Ist low, ist super low. Hier. Einer ist crack, ja. Ja, warte, ich komm zurück. Aha. Oh, Houdini. Recharging shield. Okay. Ist einfach gar nichts, alles Oh, klar. nee. Ja, da bin ich down. Hey, Melova, kannst du einen Item stealen, oder? Ja. Und Ups. Mama's got Der macht ja das nicht, hä? Nö. Nice, that was the end of the team. Aber das neue Team kommt. Ja. I'm trying to run. Come fast if you can. Ach. Five on blue. Shooting at me. Recharging shields. Oh! Schwer zu sagen. Oh, Ich werde gemeldet von. Also ich gehe irgendwie davon aus. Oh, Ja, da unten, da unten. Da ist er Low. hin. Also wenn ich auf eine Killfarm gehen möchte, dann muss ich nicht mit euch spielen. Oh mein Gott. Du wurdest geultet, ha? Shiru spielt übrigens ohne Tastatur. Na, was, sorry? Der spielt ohne Tastatur. Was meinst du? Wie? Der spielt mit einem Controller für Movement. Also halb Controller, halb. Ja, Genau. Maus. Maus und Controller. Oh my God, that sounds Das ist echt. complicated. Ja. Nein, das ist das Doch, ist es Geilste. auch für ihn. Jedes Mal, wenn er was umstellt, ist er erstmal 2 Stunden verwirrt, was genau abgeht. Aber warte, du hast dann viel weniger Keys aber zur Verfügung. Ja! Das ist aber Deshalb brauche ich eine Maus mit mehr Keys. Nachteil. Ja. Into the fucking sound of the pinging. Ah! You motherfucker! I was about to get that backpack! Hey, there's nothing worse than when someone in Loba ult steals your shit. They're like running towards it. "Oh, I'm gonna have a backpack." Nope. Mine? Mine? Jesus. It's funny. Yeah, honest. Jump pad. Holy. Okay, wish me luck, boys. Okay. They are looting right here in my face. Oh, da. Oh mein Gott! Bin ich schlecht! Oh. Oh. Nice. That was a nice burst though. Einer ist auf weiß, Recharging blau. Shields. Die sind Okay. eigentlich ganz. He cracked? Hier, Ja. Einer down. Nice. Der andere ist hier drin. Nice. Nice. Ah, das ist Ja. ja free as fuck, der Ring. Yeah, okay, next match we're gonna drop a little bit harder, I guess. Jump drive. Looting Simulator Apex. Looting fifth party simulator. Oh! Oh, Oh my God. Up here. Are you bueno? Oh ja. Red. Like little cucarachas. Push. Ready to send it, huh? I mean, this is a jump pad here if you want. Yeah. I'm in. Yeah, I'm crossing. Oh my God. Wow. Nice. Snipe. They're on top. Yeah, they're on top. They're on top. They're on top. Nice. Watch out, huh? To the side of the mountain. Up top, here. Yeah, that's what I said. I'll just use it. Okay. Only one more squad between us and our We just gotta, I mean, this is gonna be boring. We just gotta wait for the zone to close. And hope we get lucky that it doesn't close on me. Unless they get bored. Yeah, imagine playing pubs like this. This is cringe. Yeah. Dude. Oh my God, he has an angle. Oh my Oh God. mein Gott. Yeah, he has an angle over there. Stupid. Are they gonna push now? 2v3? Come on. No. Recharging my shields. Check to see if there was a mobile respawn. Oh, they dropped down now. One down, one down, one down. You got this. You got this. Nice. Two down, two down. Reset, reset. Unless one of them has a self-res. Watch out. We have She could have a 45 self. Yeah, she does. My guy's dead. There you go. Let's go! We shot the same guy, that was so lucky. Yes. Good shit. Oh, 99 Gold. Yeah, go 999. Like that one. I saw the one clip. The one clip was sexy. Champions. Very sexy. These little bitches deserve to lose this one. Oh, totally. So, Oh, let me emote. Hell yeah. Props. I just didn't realize they had an angle on the black market because we were looting there for a little while. Yeah, I think there was like one little spot. Just a tiny little sliver.